Бу күннэргэ Кэбээйи улууһун оскуолаларыгар тиһэх чуораан чугдаарар саамай күүтүүлээх долгутуулаах түгэнэ буолла. Кэбээйи орто агроэкологическай оскуолатын үбүлүөйдээх 62 выпуһун 31 оҕо бүтэрдэ. Үгүс көлүөнэ кэнчээри ыччаты үөрэххэ билигэ сирдээбит Кэбээйи орто оскуолата быйыл үбүлүөйдээх тоҕуон сыла. Итини тэҥэ улууска үөрэхтээһин төрүттэммитэ эмиэ тоҕуон сыла. Онон быйылгы үбүлүөйдээх сылга оскуоланы бүтэрэр выпускниктарга икки бүк эппиэтинэс сүктэриллэр. Быйыл Кэбээйи орто оскуолата 31 выпускнига олох киэҥ аартыгар атаарда. Кинилэр ортолоругар араас таһымнаах олимпиадалар, күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара, туйгун үөрэнээччилэр, активистар, спортсменнар бааллар. Үс оҕо аҥардас туйгун сыанаҕа үөрэнэн кыһыл көмүс мэтээлгэ кандидат буоллулар. Баҕарым это выпускниктарга барыларыгар экзаменнарын үчүгдүк туттаралларыгар, сөбүлээбит үөрэхтэригэр кииринэлэригэр уонна туохтан да кэмсиммэххэ бэйэлэрин олохторун үчүгдүк оҥостоллоругар. Бу күн оскуоланы бүтэрээччилэргэ анаан 11 сыл быһа үөрэппит-такайбыт учууталлара, куруутун өйөбүл-тирэх буолар төрөппүттэрэ итии-истиҥ эҕэрдэлэрин, үтүө алгыстаах тылларын тиэртилэр. Консультациялар индивидуальнай даҕаны, элективнэй курстар даҕаны, ону таһынан кылааһы таһынан урок да кэминээҕи уроктарга даҕаны бэлэмнэнии симмат. Бэйэм үөрэппит оҕолорбор, быйылгы выпускниктарга баҕарыам этэ биир кэлим экзаменнарын ситиһиилээхтик туттараннар баҕарбыт үөрэхтэригин талан идэ идэлээх киһи буолалларыгар. Быйыл улус 12 орто школатын 165 оҕо бүтэрдэ. Мантан салгыы выпускниктары саамай эппиэттээх биир кэлим государственнай экзаменнар күүтэллэр. Тиэх чуораан чугдаарар тыаһа хас биирдиилэригэр сарсыҥҥыга эрэли күүстээх санааны, дьулууру, тулууру бэлэхтээтин. Туяра Кокорева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.